Nyob zoo cov nom tsev suav dlawg, kuv yog nom xib fwb Txawj Pov. Ua Vajtswv tsaug hab ua peb cov nom tsev mej tsaug kws mej tseem tshwj mej lub sij hawm kws muaj nuj nqis lug nrug kuv nyeem Vajtswv txuj lug lub sij hawm nuav hab lug ua ib qho devotion lossis kev txhawb nqa rau peb txuj kev ntseeg hab ua neej nyob yom. Peb paub tas Vajtswv txuj lug muaj nuj nqis yog ib qho kws tseem ceeb hab has power over our lives, qhuab qha qhuab ntuag hab nplig peb. And so kuv ntseeg hab ca sab has tas peb cov nom tsev mej yeej tseem naj hnub pum Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv teg dlej teg num khuv mej lub neej, hab kws mej tab tom pum has tas Vajtswv is revealing himself to you every day yom. Kuv kws yog nom xib fwb kuv yeej paub tas lub xyoo taag lug nuav yog ib lub sij hawm kws nyuaj heev rua peb cov nom tsev txhua leej txhua tug, peb cov phooj cov ywg, peb cov txheeb cov ze muaj ntau leej ntau tug raug kab mob kev nkeeg, raug kev nyuaj sab ntxhuv plawv, raug kev poob dlej poob num ua rua peb txhawj peb ntshai heev le yom. And so kuv xaav lug remind peb cov nom tsev txhua leej txhua tug has tas peb lub theme for the Alliance Women xyoo nuav no ces yog Set Free, Live Free yom, tso dlim nyob muaj yeej. And so qhov nuav yog ib qho lug kws kuv xaav lug noog peb cov nom tsev txhua leej txhua tug has tas es koj hab kuv ne, lub xyoo taag lug nuav peb puas ncu ntsoov has tas peb Vajtswv Tswv Yexus tug Leej Tub twb lug tuag theej hab twb tso peb dlim ntawm txuj kev tuag, txuj kev txhum, ntawm txuj kev kws tsis noog lug. Es peb puas ua ib lub neej kws sawv ruaj ntseg rau ntawm qhov hov, vim peb twb tau txais txuj kev cawm dlim, txuj kev ywj pheej hov lawm. It has been hard rau kuv tus kheej no los kuv yeej paub has tas lub xyoo taag lug nuav nyuaj yom, nyuaj to live a life that is truly set free and living it freely in Christ Jesus because of the circumstances that we're all in. Muaj ntau yaam kev nyuaj sab ntxhuv plawv lug raug peb, muaj ntau yaam kev kws tsaus ntuj nti peb tsis pum tsis paub yav npeg suab yuav zoo le caag. A lot of fear and anxiety, a lot of anxiousness that has been laid on our hearts. And so kuv xaav coj Vajtswv txuj lug rov qaab lug remind peb of who we are and what Christ has done for us, and that we have every right to enjoy that. So ca kuv coj peb lug nyeem Vajtswv txuj lug huv Galatians chapter 5 verse 1, es nws has le nuav: It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Lug Hmoob nws muab nyeem le nuav huv Kalatias tshooj 5 nqe 1: Nim nuav peb muaj kev ywj pheej rua qhov Yexus Khetos twb tso peb cov kws ua qhev dlim lawm. Yog li ntawd, mej yuav tsum muab sab ruaj ntseeg, tsis txhob pub leej twg coj mej rov qab moog ua qhev dlua. Yog leej twg in this phrase reminds me of COVID-19 and this time of uncertainty. It is putting us in a place where we don't feel that power or that freedom to live and truly feel safe, yog. But I want to remind peb has tas that freedom and that power that we have to live freely is not from the circumstances that we're in. Peb txhob muab yaam kws peb taab tom raug tam sim nuav lug tiv thaiv kom peb tau nyob ib lub neej kws yeej dlim tag tag ntawm Tswv Yexus hab ib lub neej kws muaj yeej rua ntawm Tswv Yexus. And these are circumstances that we are faced with, but truly, le kws qhov nqe nuav twb txhawb rua peb lawm has tas txuj kev lossis qhov kev ywj pheej hov Tswv Yexus twb yeej nws txuj kev tuag hab nws txuj kev sawv rov qaab lug peb twb tau txais lawm yom. Es qhov hov yog ib qho kws peb yuav tsum coj lug muab naav hab ua peb lub neej npai naj hnub nuav tshwj xeeb rua lub sij hawm kws tsaus ntuj nti le nuav yom rua peb coob leej ntau tug. Peb muaj cov phooj cov ywg kws yeej tso peb tseg, muaj ntau yaam kws peb txhawj ntshai, txug yaam peg suab peb tsis pum hab tsis paub. Tab sis kuv ntseeg hab ca sab has tas Vaajtswv txuj lug kws peb nyeem hnub nuav yog ib qho kws tseeb, yog ib qho kws refreshing yom, a reminder rua peb of Christ's will for our lives. Vaajtswv Tswv Yexus tug dlej sab rua peb lub neej is that for freedom, Christ has set us free already. Txuj kev ywj pheej kws peb twb tau txais lug ntawm Tswv Yexus, nws txuj kev kws nws lug tuag theej peb lub txhoj hab pub that freedom for us. And so today kuv xav rov qab nquag hu hab txhawb rua peb cov nom tsev has tas ca peb tsis txhob ua lub neej kws khi yom ntawm tej kev nyuaj sab kev ntxhov plawv huv peb qhov living situation tam sim nuav. peb lub neej tseem zoo li caag los peb ncu ntsoov has tas peb twb tau txuj kev ywj pheej lug ntawm Tswv Yexus lawm. Tseem zoo tseem phem tseem ruaj khov, tag kis tseem tsaus ntuj nti, hnub nuav peb tsi paub has tas yuav ua dlaab tsi, txuj kev ua dlej ua num yuav zoo li caag no los peb ntseeg sab hab peb ruaj sab tag tag has tas yaam kws peb tau lawm kws is the freedom in Christ Jesus, yog yaam kws peb yuav tsum tuav ruaj rau, es kom tsi txhob ca tej yaam kws circumstances lug ua rau peb txhawj peb ntshai, and that we start to stop living a life that is truly free in Jesus Christ. Thaum kawg nuav kuv xav rov qab coj peb cov nam tsev moog saib Vaajtswv txuj lug huv Kalatias tshooj 5 nqe 1 yom. Es Tswv Yexus twb lug tuag theej peb lub txhoj, nwg cov ntshaav twb ntxuav peb hab tsi taag le hov nwg twb rov qab sawv rov qab lug, es nwg txuj kev muaj yeej qhov nuav yeej yog peb nplaj tug le lawm. Es Tswv Yexus vim txuj kev ywj pheej nwg haj le lug tso peb dlim yom. And we must stand firm, peb yuav tsum sawv ruaj khov ruaj ntseg rau ntawm qhov nuav, vim nwg tsi xaav kom peb rov qab coj peb lub neej moog ua qhev rua txuj kev nyuaj sab ntxhuv plawv lossis txuj kev phem kev qas, kev txhawj kev ntshai, kev txaug kev txhum. And so peb yuav tsum tau enjoy that freedom and really live that freedom that Jesus has truly set us free so that we can live freely in the power and in the name of Jesus Christ. And so thov Vaajtswv foom koob moov rua peb cov nam tsev hab thov Vaajtswv txhawb rua peb cov nam tsev, mej txhua leej txhua tug mam le sib ntsib dlua lwm naj lwm zaag.